Markax amuysipanxa, wali coleratjama jay ukhamaxtanwa, ukatwa chuymaxa yasta wali colerata. A ver, katuqt'añäni mayni pani kullakanakar, a ver, jupanakawa yatiyapxistani, kullaka Choque, Patricia? Kullaka Patricia Choque, ukhamaraki mayni kullakampi, jay ukham panini purt'anipxi, kullaka kamisaki, muy buenas tardes, walik purt'aniwaytaxa. Arunt'asiñäni. Muy buenas tardes, hermano. Nayraqata arunt'aña munsma jumaru, ukhamaraki aka radioru, ¿no? Katuqt'atamata aka horasana. Nayax ukhamarakiwa arst'awayañ munta tal vez aka política coyuntural. Patricia. Kullaka, ¿jumasti? Sí, Patricia Choque, ah, nan Patricia sutixa. Choque. Nayaxa purt'antwa aksa comunidad, provincia Ingavi, comunidad Coniri, uksa tuqit purt'asinipta. Waliki, waliki. A ver, kullaka Patricia, a ver, arst'awayañänchix kunas wakisi, a ver, kuna amuyunaks apaniwayta, nayraqatax arunt'asipxarakiri, ukhama, pero micrófono jumankiwa. Adelante, kullaka. Walikiwa jilata. Nanaka marat jalakipt'anawayapta aksaru, ¿no? Arunt'anawayañäni, a ver, kunjamaskpachas radiox tumt'iri salawayañän, sasa aka jaypach maraw jan past'anxarakti. Pero sapa marawa akar past'anitaskarak ukham yatiyäwinak jayt'asirisa, ukataw anchhit jalant'asinawaykta jilata. Waliki, waliki, kullaka Patricia. A ver, ukhamaxa arst'awayañäni, kuna amuyunakasa, jilanaka, pani jilanakawa, wali qhuru arumpipuni arst'asiwapxarakix jupanakax, jumanakasti, kuna arunaks apaniwayapxta. Chiqas ukhamaw jilata, aka pachanxa chiqas wali llakiskayaw pasaski, uka jilatanakas kamisas arst'awayapxixa. Razonanipxi jupanakax akham arst'añataki, porque taqi sociedad aka jiwas jakirinakaruxa, ciudadanonakaru aka sociedad sistanxa, ukanakarux afectistuwa, taqi mayniru jisk'ata jach'akama. Nayrax satanpi, nayraxa aka Evo Morales, Evo Morales sas aynaqawapxi, ¿no? Uka tiemponx naya, uka tiempo wawarakit, ¿no? Uñatatawaytwa uka gobiernoru, ukatsti aka primerosti, ukat amuyt'añsipan aka qhiparuxa, wali diferenciapi utji, jisk'achasiwinakaw wal utji, jumax akhamarakitaw, ukhamarakitaw sas junch'ukisiñanakaw utji. Nayax sawayristwa aka población boliviana, jan ukhamasnati, mayacht'asna, ¿no? Mayak sarxarsna, apoyt'asiñ utjaspan, amuyt'äwinakampi, luräwinakampi, ukhamat sarxarsna, pero janiw t'unjasiñaw utji, maynix aynacht'ayañ urapiniw utjirix, ¿no? Entonces, ukhamat janiw sarxarkaspati. Es verdad, crisis económica ukaru manttan, janiw todavía yaqhipax uñjktan siquiera, pero khititix pisin qamasktanxa, ukanakaw jichhaw uñt'asktan. Pasajix jilkatawayxiw, janiw sapürux trabajorux uka jila pasajimp sarañjamäxit. Entonces, razonaw jilanakax arst'awayapxi, entonces, mayacht'asiñaw wakisispa sirisnax jilata. Waliki, waliki. Mayni kullakaruraki micrófono past'ayañäni, kullaka kamisak, walik purt'aniraktax, panini purt'anipxatätaxa, más que jayp'upan. Adelante, hermana, a ver, arst'askakiñäni. Sutimasti, kullaka? Buenas tardes, hermano. Buenas tardes, hermana. Nayan sutixasti Salomé Choque Mamani. Kullaka Salomé, jumankiwa. Anchhit horasan past'anawayaptwa aka Radio San Gabriel. Wali isch'ukita aka, más que todo, campo tuqinakan. Ukat anchhit nayax past'anawayapta aka kullakitaxampixa. Claro, janiw nanakax tanto politicarux así sartañjamäkit jupanakan, porque mäk'it wali peligronktan. Así es. Jilatanakax wali arst'awayapxi, jaqix reflexiont'apxaspana, mayaru, mayak sayt'asiñäna sasina. Ukak sarwayirista. Ukatsti, ukxaruxa nanakax más que todo past'anawayaptwa Papito Juaraw arunt'añataki. Qharüru, qharüru 1 de mayo, Día del Trabajador, Día del Carpintero, waljanakaw amt'asi. Y más que todo, cumpleaños pata Papito Jana, Antonio Choque Mamani. Ukaru arunt'asiwayañ munta wali abrazo de oso, sas ukampis qhumant'awayañ munta, qharüru past'asipkaxa Papito Jampi khaya comunidad Coniri uksa tuqina. Waliki, waliki, kullaka Patricia, kullaka Salomé, Waliki purt'anipta, chiqasa awkita, taykat amt'asiñasa, wali wakiskiririkiwa. Kunapachati mä papitos, mamitas jakaskixa, walikiskiwa, pero kunapachati mä jilirpachaxapxisa, jan ukax aka uraqit chhaqtawaxapxixa, wali llakixi. Ukhakirakiwa, kuna panqaranaks apapxay ukham, pero jakasinxa waliki, ukhamaxa, papitotakis phayt'apxäta, jan ukax kunay wakischin, kunjam qamart'ayañay, jay ukham, a ver, kullaka Patricia, jumaraki, a ver, kunjam sarqat'awayäta. Walikiwa jilata, walpin yuspagarsma, ¿no? Ukhar katuqt'atamata, pero akhar tukt'aykasina naxa anchhit horasan arunt'awayañ muntwa, papituxa ist'askarakpachawa, aka comunidad Coniri uksa tuqina. Niyapiniw anthapxarakpach uywitanakapsa, ukat arunt'awayañ munt, ¿no? Qharüru jupaxa phuqt'aski mamarampi, niya edadaxarakipi casi 80-ru purxan, ¿no? 79 años está cumpliendo mi papá. Y sawayañ muntwa aka radio tuqita. Muchas felicidades, papito querido. Te amamos, tus hijos, tus hijas, todos, todos, todos. Querido papá, muchas felicidades, sawayirisna. Muchas gracias, hermano. Waliki, waliki, kullaka Salomé, kullaka Patricia, paniniw purt'anipxatän, jay ukham arunt'asiwapxisa, arst'awapxarakisa, chiqas ukatakirakiw aka wakichäwixa akham arunt'asiñataki.